Gitu. Mantap. Sekarang sembuh ya. Oke? Duduk di sini, duduk. Sekarang sembuh ya. Gitu. Nggih. Ini belakangin, belakangin. Belak situ aja ya. Ah, nggak apa-apa. Pembuktian nih. Real. Astungkara tuh, karena keyakinan titiang mriki tuh sering nonton TikTok. Betul. Itu yang betul untuk umat. Tu Aji kan tidak memberatkan umat, yang penting pembuktian dan real. Nggih, ngidam, penting ngidam. Nggih. Biar cepat sembuh. Awasi suami di belakangnya ya. Suami di belakangnya, ambil video. Gitu. Eh, ampura niki. Gitu. Karena niki rabi duéné kena angin. Kena tuh. Nggih. Ini ya GP ngubah ke dokter nih. Angkal yén ubah di balian beda ke dokter, pas salah kaprah dah nih. Buktiné buat dokter sing sembuh tuh. Jadi busuh aja nih. Ya segar apa jani nih. Kena angin nih. Oh, boleh ya kuruan, oh, mengejar ya, oh. Oh, masa apa kena angin kéné, Bu? Ya mengganggu, mengganggu nih, ngene ngombe-ngombe, ngajak-ngajak, mulih, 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 mulih. Oh, Tu Aji tadi ngoreng gitu. Mangunang atau mulihang gitu. Ya sing nyak mulih ya gesang Tu Aji. Iya, nyak suami ulung nunggu. Ini ke Jati Mula tuh. Boleh nih, bengok-bengok nih loh. Yang pinggir sana. Oh. Awasi rabi pakai. Iya tuh. Yang denger ya. Dia mengalami sembuh cepat sekarang. Mendapat turia cuing pet wadiga meteor. Nih, unggul-unggul nih, pesu nih. Harus pesu jadi nih, Bang Segar nih, dalam nak nih, Blang Singa nih. Kawin kita nih. Ini bengok-bengok nih, oh. Ketara ya nih, ya ketara. Pokok dokter dah dekat ya nih, Pak Rahayu. Mas saya kena dulu, bengok-bengok nih, oh. Ih. Pesu, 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 ngalap pesu. Sing moyong kalau ini. Turuk nih jani. Pesu, pesu, tuh kayak. Diajak mengkeluh kekat-lekat gitu. Liak matah nih. Dalam nak sedih ya, kereng. Kereng bengong ya, kereng sedih, meratapi dirinya. Iya, dalam, kan. Kalau mau nangis, nangis sekalian. Woi, sekarang salah ya. Mulai-mulai, oh, oh. Nah, jadi. Nah, oh, ih, oh. Ya, bengok-bengok dia, bengok-bengok. Nah, pesu, pesu igal, pesu igal, eh. Ini baik igal, nyep. Igal celuluk apa igal rangda? Apa ide igal apa sekali, no? Wih. Ah, ya, ini jak segar, bukan sing ada kéné béjan ini, sing ada asam, ada kejepit, nah, uyang-uyang, uyang-uyang, uyang, nah. Nah, jani, Bos. Ih. Entak nengané dong, ngoyak, ngoyak nengan. Ah, jani segar, Bos. Sakit yang sudah lama sekarang cepat sembuh. Cing pet. Baik ngalap pesu ya. Cing pet. Nah, ini ngoyong dini ya. Cing pet. Batin dia sedih nih. Batin dia sedih. Bingung ya, kadang tenggelam ya. Hei, nah, oh, ih, ih, gelap-gelap ya. Ya, oh. Nah, nah, ya, jadi, boh. Ya. Siap-siap nah, ada daunnya, eh. Nih. Yang long, eh, asal sabung nyari neng, eh. Nih. Gunung Hyang Yang Mahadewa, Gunung Pegat, Amerta Sudamala. Dia layak sekarang diruat. dan mendapatkan Tirta Sudamala, dan dia akan mengalami kesehatan, dan dia tidak lagi asam urat ataupun saraf kejepit. Dia akan sehat sekarang. Semua penyakitnya keluar melalui cakra mahkota. Cipet. Wih. Eh, Pak bangun jani. Ya, sing ada gelem ya wajahné, segar wajahné. Oh. Itu mara rasa sih mara ceru. Apa mara rasa anggé mara? Ya, ini, apa mara rasa anggé mara pada saat itu? Cara merasa momot, menarik. Merasa sudah. Iya. Nih, jadi cak wah segar, boleh minum nih. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Berdiri jani, berdiri. Hari ini tuntas ya. Tapi bin mani ngulapin nih, harus nih. Taén manulung ragané di margané. Nggih, manulung pidan sing maulapan. Hah? Nggih, nggih. Mantené bayuan, prasida pangadeg bayu. Prasida di Pura Dalem. Ulap ragan di natahé. Siap dumun panggang besik. Di Pura Dalem, kepluk angin, kelod kauh kaja tengah. Setelah itu, muspa. Kita berarti yang guru ping telu, minum ping telu, masuki ping telu. Kita dalem kita ping 11, minum ping pitu, masuki ping kutus. Tetap banten pangulapné, ajeng siap rumun né matitir itu panggang. Jag seger né. Somia betul, nunggu-nunggu waktu. Asli né nado nama gandong. Ngidam, ngidam. Mara bo untung né cepet. Ngidam, ngidam, tarik napas, gembel lima. Gembel lima. Segar jadi segar. Cipet. Jak sampai 10 menit tuntas. Cipet. Nah, kita baca deh, kita bang. Terus jalan tempat. Kerasa dia, kerasang. Terus, bin, tak, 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 terus. Ah, bin, bin. Jongkok, jangan jongkok. Bangun. Jongkok. Bangun. Lah kau. Tarik napas. Tahan. Cipet. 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 Kita bangun kaki kanan, keras. Kaki kiri, pandang dulu nak menek untuk tak apa gitu. Nah, besik, besik. Melak mai. Tepuk tangan lima kali keras. Orang ah lima kali ha gitu. Ha. Bin. Ha. Bempok. Ha. Bempok. Ha. Bempok. Ha. Enggak. Eh, coba rasana berarti saya kata anak ni bagi awak kita.